Beam of Grace Ministries, we preach none other things than those which the prophets and Moses said should come. That Christ should suffer and be the first to rise from the dead, and that remission of sin should be preached in his name unto all nations. You are welcome and we are glad you are here. Join us for today's Christocentric sermon. Kutenga watu wa siku ya leo kuchokera mu book ya John chapter 8 ni story ya buno mwe izibika na bantu bambiri bena banayiralikira munjira yosiyana koma nangoti siku ya lero tiralikire pa book yomweyi ndiponso inu omwe munalalikira pa utenga uyu kapena omwe munamva ku utenga uyu muzaziba kuti choona chiri pati koma ise timangolalikira Yesu chabe kwasira kulibe chiyakine chomwe tichoka nacho mu malemba a Mulungu timachoka na Yesu ndiponso mu malemba timafuna kuti kunse bantu kuti bamuzibe Yesu. Nizaverenga book ya John chapter 8 nizatamanga nayo mwatsatani ndiye ground yatu ya siku ya leo. Then kasiriza nizapitirizabe kuyenda mu utenga wina omwe ndifuna ise pomwe tiri kugabana pa utenga uyu tione kuti tizatenga zotani ndiponso tizagwira za bwanji. Verse 1 ya book ya John chapter 8 ikamba kuti Jesus went unto the Mount of Olives, and early in the morning he came again into the temple, and all the people came unto him, and he sat down and taught them. Kutanthauza kuti indetu Mulungu anaenda mphiri ndiponso mama wa kuseniseni anabweranso ndiponso chinali chinkalidwe chake akaseruka kuchoka mu lupiri muja momwe analili kuseniseni analowa mu matempo kapena mu makachisi awo. Then akarowa mu makachisi anthu anali kuzibira atu kuti akafika munyamata we chomwe chili kuchitika pano nikutigawira utenga wa chipulumuso. So, and early in the morning, he came again into the temple, and all the people came unto him, and he sat down and taught them. Anali kuwapunzisa utenga wa chipulumuso. And the scribes and Pharisees brought unto him a woman taken in adultery, and when they had set her in the midst, they say unto him, Master, this woman was taken in adultery in the very act. Nutenga wapuino tinamba bena banatamanga nawo sachita chigololo monga uyu mukashana anali apa banamugwira uko uchigololo bwanji bali tekanya mbare deka mtima akumawa kuti kuona meso ya mkono kudeka. Lero ndifuna tipunisane pa utenga omwe uyu. Yesu anaseruka mu lupiri ndiponso analowa mu kachisi kapena masinagogi awo. Then anali kuwapunzisa utenga. Then pakati pakupunzisa utenga ninadabwa kuti kuli wantu ena omwe sana li mu kachisi. Awa wantu sana li mu kachisi beve nchito yawo inali yosakira omwe apanyalamulo ndiponso mwasoka ranji kapena obwino banapeza mukashana uyu ndiponso banamunyamula. Pharisees, scribes ndiye antu omwe anali opunzira ndi kugwira malamulo yomwe Mose anawapasa mu chinkalidwe chawo chabana ba Israeli. So banamuleta mukashana uyu kuli Yesu ali pakati. Just think about it. You are busy, you are teaching. You are busy, you are preaching the word that gives life to people. And then in the midst of your teaching, kumvera chewa ndokuza ane umsogoleti, wait, tirina kesi yomwe tifuna uichiteko attend. Uyu mkashana umwe muone hapa uyu, tamugwira kuchigololo. So tamuleta kuno kuti tione kuti tizamuchita bwanji. Now tiye tiverenge Bible timvere kuti Pharisee wanakamba bwanji. They said unto him, Master, this woman was taken in adultery in the very act. Now Moses in the
law commanded us that such should be stoned. But what sayest thou? Pharisees na scribes ingati muziwa kuti Moses anakuuza kuti wamene mwagwira Mchigololo muteme na miyala ndiponso aferetu komoko. Why uyo mkashana mumugwira mumuleta kuno kuzasokoneza utenga omwe muntu alikulalikira? Yes, mulina lamulo yomwe mulinayo yomwe inu mwiziba ndiponso eri mu manja mwanu. Iyi lamulo ni yakuti inu amene mwagwira muperekeni mumuteme na miyala, mukamutema na miyala afe. Ero ingati afa uyu muntu kutanthauza kuti chilamulo chapita. So Pharisees wanali kuziva malemba ndiponso wanalibe doubt pa malemba awo. Nalankhula izi chifukwa chakuti verse 5 ikamba kuti awa bantu wanali kuziva chomwe bafunika kuchita. But my question is, kuli inu omwe mukumva utenga, why wanagwira mukashana na kumuleta kuli Yesu? Ingati verse 5 ikamba kuti now Moses in the law commanded us that such should be stoned. But what sayest thou? Why baziva chamene bafunika kuchita but bagwira mkashana mu Mchigololo na kumuleta kuli Yesu? Why swana mutenge chabe kwenda ukamutema na miyala kulingana na lamulo mumene ndali kukambira? Yomwe kumva utenga omwe ndilalikira uganiza kuti chinalengesa kuti mkashana bamugwire bamulete ndi chani? Banamuleta chabe because banasoba kumpereka oroka pena ni chifukwa chakuti banalibe vochita oroka pena si banali kuziva vomwe bafunika kuchita. Now Moses in the law commanded us that such should be stoned. But what sayest thou? Verse 6 ikamba kuti, this they said, tempting him, that they might have to accuse him. But Jesus stooped down and with his finger wrote on the ground, and though he hate them not. Kaniri apa aba bantu wanagwira mkashana mu Mchigololo na kumuleta kuli Yesu. So question iri pa verse 5 yabwera verse 6 itiyanga ukamba kuti chiringo cha chikuru chomwe banaleta. The reason why they brought that woman to Jesus, they wanted to test Jesus. Wanafuna kumuyesa Yesu because Yesu anatuzoti ni mpunzisi wa mau a Mulungu. And then ma scribes na Pharisees banali kusakira milandu yakuti bamuchite accuse Yesu ndiponso bapeze pomwe bazamu payira. And then verse 6 ikamba kuti, this they said, tempting him, that they might have to accuse him. But Jesus stooped down and with his finger wrote on the ground, as though he heard them not. Pamene banali kulankula izimao bamufunsa kuti tichite bwanji na uyu muntu. Bakamba kuti Yesu anakhala pansi ndiponso anayamba kulemba na chikumo pantaka. So when they continued asking him, he lifted up himself and said unto them, he that is without sin among you, let him first cast a stone at her. Pakati pa inu mwaleta uyu mkashana kuti mwamugwira Mchigololo, ingati kuli wina omwe aziba kuti sana chimwepo, ayambirire ndiye kutenga mwala ndiponso amuteme mkashana uyu. And again he stooped down and wrote on the ground. Ndiponso anabwereranso pansi na kuyamba kulemba futi. Ali kulemba pansi, and they which heard it, pamene banamva aya mawu, being convicted by their own conscience, went out one by one, beginning at the eldest, even unto the last. And Jesus was left alone, and the woman standing in the midst. Chinali chigulu cha anthu, Mafarisizi, Mascribes, bana bagono, bakulu bonse babwera na miyala zawo kumanja. So
baziba noziwa kuti lero uyu timutema na myala afunika kufa vekale bwanji. Verse 10. When Jesus had lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, Woman, where are those thine accusers? Nifuna timvese question yamena anafunsa Yesu. When Jesus had lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, Woman, where are those thine accusers? Has no man condemned you? She said, No man, Lord. And Jesus said unto her, Neither do I condemn thee. Go and sin no more. Nina questions yambiri, aya questions ndiye yomwe niza uzankara ulalituwanga wa siku ya lero. Question yoyamba inali yakuti, why after wamugwira sana mutenge che kumpereka kubwalo na kumutema na myala wabwera kuri Yesu waleta che report kulingana na malemba yali muri Moses anatirembera la muno yakuti tikabwira mtu Mchigololo timuteme na myala. Why si wanamteme na myala walita decide kumuleta kuri Yesu? And then 2, why were they tempting Jesus? Wanali kufuna chani ni chilimbo chanji chinalengesa kuti tiye muchite tempt uyu so that akasokoneza chani tizive vomwe tizachita. So before I start talking about this, what do I want to share with you, brethren? Nifuna kupunzisa chani pa utenga uyu. Ma questions yomwe tingafunse pali utenga uyu ni wambiri. Nikalibe naonapo muntu muzimayi womwe ashita chigololo ali yeka. Okay, ngati banamugwira uyu mukashana ashita chigololo, mwamuna anali kuti? Because analetewa hapa anali mukashana chabe. Bible ikamba kuti mukagwira bonse babiri bareteni ndiponso bagwire batemedwe ndimyala bafe. But question yanga ni yakuti, why ma Pharisees, ma scribes bomwe bagwira ramuro banaleta chabe mukashana mwamuna anali kuti? Iwomo kumva utenga omwe nilalikira siku ya lero. Aya ma questions ungangale pansi waganizapo ingatuzi wa maremba uberenga Bible waberenga Bible wayanka ma questions ote. Mwamuna anali kuchita chigololo na uyu mukashana analetewa anali kuti? Ingati analiko why banamsiya? Because Yesu akamba kuti bomwe bokunamizira iwe kuti bakupeza mchigololo bali kuti? Then mukashana anayenga kuti kulibewe yaliko na ngumozi mfumu. Then wakamba kuti siwana kuchita condemn na ine sini kuchita condemn but Peter kusaka chimwenso. My question ni yakuti, is it true that uyu mukashana anali na mwamuna pomwe banamugwira? Oh, ingati mwamuna analiko anachita chani kuli ma Pharisees na ma scribes kuti mwamuna basamulete kuzatemedwa na myala koma batenge chabe Mkazi? These are the questions each one of you who are listening to this message should sit down and ask yourselves. What really conspired? What really happened at that particular time? Tizaberenga malemba but nikalibe kwenda kutali na segura Bible nikasegura Bible nifuna kupunzisa Yesu ndiponso nipunzise chipulumuso kwa hiyo omwe kumva utenga omwe nilalikira siku ya lero. But uyu utenga umene achoka kuverenga wa John chapter 8 kuchoka pa verse yake ya 1 kufika pa 11 nizapunzisa chani? Uzachoka pona chani mu utenga uyu? Nikafunza question ya so
Nizaenda muri Isaiah 28. Nizaberenga Isaiah 28. Niambire pa verse yake ya 9. Afunsa, Mulungu afunsa, whom shall he teach knowledge? And whom shall he make to understand doctrine? Them that are weaned from the milk and drawn from the breast. Mulungu afunsa kuti ndani kodi iye omwe azapunzisa kuziva. Azapunzisa yani mau ya chipulumutso. Then ayankha Mulungu amene akamba kuti them that are weaned from milk. Ngati unachosedwa pa bere la amayi wako waleka kuyamwa, then ungaphunzire mau a Mulungu. Mau a Mulungu si abana bakanda, bana bang'ono, because kulibe pamene bazamva. Mau aya a Mulungu aphunzisidwa ku bantu omwe banaleka kuyamwa, bachosedwa pa bere la amayi bawo. Kodi tikakamba kuti mau a Mulungu aphunziswa ku bana bachosedwa pa bere a amayi bawo, tikamba bana bakanda zoona olukapena banachosedwa pa bere. Ayi. Mark 34:4 akamba kuti ali pa chigulu cha anthu sanaphunzise gospel muchoona, anali kuphunzisa mu mapinda. So ukamvera akamba kuti ni ndani omwe azaphunzisiwa aya mawu achiziwiso boka awo balesedwa kuyamwa. Akamba kuti baliko bakulu na ndevu so za white na mpaza ali nayo, but bakali kuyamwa siku ya leo. Why? Because sibamvesesesa mawu ali mu malemba. So ingati mawu ali mu malemba su kwanisa kuyachita divide bwino bwino, ukali mwana wakanda, mwana akali kuyamwa pa bere la amayi wake. So it doesn't matter wole kachimukuru choina, doesn't matter you are tall, but as long as you can't rightfully divide the word of God, you are still sucking from your mother's breast. So afunsa kuti ni ani omwe tizaphunzisa kuti so mawu yomwe nachokoverenga ya John chapter 8 vazaphunzira mawu otere ni bati boka awo wanachosedwa pa bere la amayi bawo banaleka kuyamwa. Tikaphunzisa mawu bazamva utenga ndiponso bazakula pa kumuzi wa Mulungu, because chomwe chizaphunzisa paja chizangena mkati mwa mitima zawo, then bazaziwa kuti okay, chinali kuchitika apa ni nkhani ya kachisi ndiponso na mwamuna wake kachisi ali Yesu Kristo. Noti utenga omwe kana muli kumva panja apa. Chigololo chili apa bana ba Mulungu ndosiyana si chamene mutamanga nacho. Anyway, tiende pamoja. Verse 10. For precepts must be upon precepts, precepts upon precepts, line upon line, line upon line. Here a little and there a little. Ni kubalansa. Old Testament, New Testament. Old Testament, New Testament. Oza tukagwira verse watamanga waenda nayo uzamweza abantu poison. So here a little and there a little. In the Old Testament a little and in the New Testament a little. In the Old Testament a little, in the New Testament a little. Precepts upon precept. Okay. Tiendele pamoja. For with the stammering lips and another tongue will he speak to these people. A stammering lip ni mapinda yomwana kabwa muri Mark 34:4. Kutantauza kutinga tali pa chigulu cha bantu sana ali kupunisa mawu motuchurutu. Ali kupunisa mawu mu mapinda. So nganiri hapa tione kuti Leviticus akamba chani kubantu omwe anali kupezedwa kapena kugwiridwa mu Mchigololo. Leviticus chapter 20. Leviticus 20. Tiambire pa verse yake ya 10. And the man that committed adultery with another man's wife
even he that committed adultery with his neighbor's wife, the adulterer and the adulteress shall surely be put to death. These people are supposed to be killed, stoned to death. Ndiye lamulo yomwe mafarisi na mascribes bakamba mu book ya John chapter 8 verse ya 5-6 kuti Moses akamba kuti omweta peza aita chigororo timutenge timuteme na miyala. Ndiye pomwe wanaikotina, ndiye pomwe wanaipeza. So mafarisi wanali kuziwa ma scriptures, malemba wanali kuyaziwa. Bakotinira Yesu tamuleta uyu muntu tamugwira mu chigororo bati iwo okuti bwanji bati kukumza chaboti malemba akuti agwilidwa mu chigororo atemedwe ndi miyala kufikira afe. So iwo okuti bwanji kasi wanali kubuyesa chabe kuti Yesu wabiri omwaza kamba chabe kuti osapayana. Then Yesu alankula against the way Moses taught them, and then bakambe kuti atyola lamulo la Mulungu uyu muntu atemedwe ndi miyala kuruka pena apachikidwa afe. But Yesu anagwada pansi na kuyamba kulemba munga sana mve pomwe banali kulankula koma anamba ndiponso anakamba kuti iye akalibe kuchimwa pa life yake, ayambirire ndiye kuponya mwala pa uyu mukashana. And then banayamba kutaba wani so balepula chekwi. Yesu abwera onyamuka so kudaba kuti palibe muntu aliko kosala chabe mukashana omwe baleta. Uyu mukashana anafunsidwa kuli Yesu da bomwe bakuleta okunamizira kuti wapezedwa mu chigororo bali kuti akamba kuti wonse baenda sipana kuti condemn naye sinza kusta condemn but enda mwaulere batusaka chimwenzo. Lekani tandizane kupasula utenga uwu kuti tipunzisa bwanji tikaona mukashana agwilidwa aletewa kuli Yesu Kristo. Bana wa Mulungu, book ya Ephesians chapter 5 kani iwerenge rondu warutenga watu wasiku ya wa utali usira tsopano. Ephesians chapter 5. Ephesians tifuna atimasulire kuti uyu mukashana anagwilidwa mu chigororo atantauza chani pa malemba ya siku ya leo. Taona buku ya Luke 24 verse yake ya 44-45 Yesu akamba kuti zita zomwe ninakuuzani ndikali ndi inu zakwaniritsidwa. Ninazilankhula izi zinthu malemba mabuku ya Mose, aneneri onse na mabuku ya Masalimo. Kutanthauza kuti all the books of Moses, 5 books, these books that were written by Moses, books of the law, Jesus is now telling his disciples, Jesus is now telling us that these books, in fact, Moses was writing about me, writing about Jesus. But there is no name of Jesus in those books. We can read through all of them, but you will not find the name Jesus. Then Jesus is now telling us that Moses was actually writing about him. So now this is the very Moses who wrote about committing adultery. Such a person deserves to be stoned to death. This is the same law that these scribes and Pharisees quoted, reading it to Jesus and said, Moses instructed us that such people should be stoned to death. Now here comes Jesus, who says, no, actually Moses was writing about me. So if Moses was writing about me, what do you suppose to see?
how should be the interpretation of the word in those scriptures. Hebrews 10, Colossians 3. You will see that now Jesus is saying those were just shadows. The real substance is Jesus Christ who came. I think it is one of the reasons these people were being driven by a certain spirit behind them. The Spirit of God led them to say, do not stone this young lady to death. Take this young lady to that man. That man is the grace we are talking about. Now we are under grace, we are no longer the law. If we are under grace, the Lord takes us where? To grace. Where grace is where Jesus is. Now, look at this. I want to see uyu mkashana analetewa kuti anali yani pomuleta kuli Yesu Kristo. I am starting from verse 20. Giving thanks always for all things unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Phunzirani kutokoza Mulungu mu zonse zomwe akuchitirani iye kalenga wa zonse. 21. Submitting yourselves one to another in the fear of God. Kupasana ulemu wina ndi munzache. Chilemekeza Mulungu iye anatilenga ndiponso chimukondweresa. Verse yake ya 22 ikamba kuti wives submit yourselves unto your own husband as unto the Lord. Imwe azimayi pasana ulemu azibambo anu. Muziva mwawapasa koka ulemu noti mazi yosamba yari kuti upushinga mazi na kwendo so yaona manza amvera turo ndi aino yanzika agoni. Bible ikamba kuti wives submit yourselves unto your own husband as unto the Lord. Mwamene mpasira ulemu Mulungu azimayi pasana ulemu azibambo anu. I love this one. Kutata uzati azimayi sakonda azimayi amangochita submit. Wow, this is nice. Don't worry, I'm reading this book because tifuna tiwone kuti uyu mkashana analetedwa Agwilidwa Mchigololo ni uti mu malemba umu. So, for the husband is the head of the wife. Indetu azibambo ndiye mutu wa muzimayi mu nyumba ina ili yonse. Maye nowadays kuli human rights inabwera pazikora pansi yomwe ikamba kuti ni vis-a-vis. Kulibe kuti iwe ndiwe mwamuna ndine mkazi naine nisevenza naye usevenza kutandauza kuti ngati nisuka mbale nawo ufunika kuzisuka ngati nipyanga nawo ufunika kupyanga. Wow, Mulungu atikululukireko tataya chilamulo chamene chidauzidwa kuti tifunika kuchilondora ndi kuchikonga. Even as Christ is the head of the church and he is the savior of the body, so Mulungu ndiye mutu wa kachisi. So mwamuna ni mutu wa mukazi wa nyumba yake. Then Mulungu ni mutu wa kachisi. Nifuna nikalibe naenda patali tieni tione pomwe vichitika pali vintu viwili. Yesu ni mutu wa kachisi. Mwamuna ni mutu wa nyumba na ukwati. Muona kochani? Yesu ni mutu wa kachisi. Mwamuna ni mutu wa nyumba muukwati wake. Kutandauza kuti Jesus is the chief husband man. Let's go. Let's read this. Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husband in everything. Osati ya atakaye mwe visininga chite, iya atakaye mwe visininga chite, iya atakaye Bible ikamba kuti zamene mwamuna wako akuuza kuchita, chita zomwezo because ni mwamuna wako. Indetu. Bena tinabaona wamaenda kumfiti kuperekeza nazo tie tikarowe baby. Bakwera chirubango, baende kukarowa babiri. Wife achita submit kuli husband wake. Don't do that. Okay, now we continue. Then Bible ikamba kuti husband, love your wives even as Christ also loved the church and gave himself for it. As bambo kondanas kazi yake ntawuzonse. Mwamene Yesu yanakondera kachisi wake
that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word. Pali zomwe zayamba kusiyana. That he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish. Ni Yesu chabe kapaziko la pansi pano. Kwanza kuita hivyo omwe vinalembewa pa verse yake ya 27. Yesu sana peze mkashana omwe aoneka bwino. Akamba kuti mkashana na umpeza aoneka monga mkoti with wrinkles. Ngati tu wambuya wanafika so na 80 years. Uitoona chabe ma wrinkles. Skin inagwirana so. Yesu akamba kuti after apeza mkashana wotere, iye ndiye pomwe anayamba kumusambika ndi mawu, kumusambika ndiponso anaoneka bwino, kumkaraka msoti kamushe. Then akasuka kuti akakita present kuli iye eka, akaone kuti zoona kamsote kanga kawama. Ni ndani muzibambo omwe angafunde mkazi omwe aoneka ni wosira kudala anachite expire. Kulibe pano pazikora pastonse timango rangara kuti uyu iyayi aoneka mungana ambuya, uyu iyayi aoneka mungani vanti. Ndiye pamene uona kuti iwe naine sitikwana mu malemba aya yanalembedwa mu buku lopatulika. Ni Yesu chabe omwe akwana mu malemba aya. Iwe naine sitikwana. Yesu ndiye anapeza mkashana ali mu matika na doti. Then anamtenga mkashana uyu nomusuka. Atawama aoneka bwino na kuzipasa yeye kakuti mkazi wanga aoneka mushi. Then zabwera kuzamtenga ngati ankara ready pa ukwati. Yes. Nibwera kuzamtenga ngati ankara ready pa ukwati. Cheti bidire sakira ti mkashana ndani malemba verse 28. So ought men to love their wives as their own bodies. He that loveth his wife loveth himself. Iye omwe akonda tupi lake akonda mkazi wake. Iye omwe akonda mkazi wake akonda tupi lake. For no man ever yet hated his own flesh, but nourisheth and cherisheth it, even as the Lord the church. So why Mulungu alinganiza mwamuna na mkazi iye na kachisi? Mwamuna na mkazi iye na kachisi. Mwamuna na mkazi iye na kachisi. Ona pochani omwe okumva utengawo. For we are members of his body, of his flesh, and of his bones. Ndise tupi lache, bonzo lache, zonse za tupi lache. For this cause shall a man leave his father and mother, and he shall be joined unto his wife, and they two shall be one flesh. Nindani amasiya makoro wake na akapita ku ukwati. Siku ya leo Bible ikamba kuti for this cause shall a man so mwezi chitika pazikora pansi. Si mwamuna wamene asiya makoro wake. Mukazi ndiye asiya makoro wake kukwatiriwa kwa mwamuna. Mukazi achoka kuli makoro wake, watata wake na mamai wake, aenda kwa mwamuna akwatiriwa. But the Bible ikamba kuti for this cause shall a man leave his father and his mother. Mwamuna kulingana na malemba ndiye afunika kuchoka kuli watata wake na mamai wake na akapita kuyenda kukakara pamozi ndi mkazi wake kwao mkazi. Waiona kuti it is opposite. It is not what you read and do. Aya malembo ruma yalinga pa wedding mwazi pambo azimai muntu wanu omwe mukwatirisa ukwatisa akwana uyu ukwatu urumu si wamene omwe mumaberengera malemba. Ni Yesu anasiya ulemerero wake asiya batate wake. Iye na aseruka na azapita kuzakwatira mkazi pazikora pansi. Kazi kachisi wake alipazikora pansi pano ndiye pali kamsoti kake. Tete mvere ni saiki weekend mawu mukamu. This
is a great mystery. Ichi ni chinsinsi chachikulu. But I speak concerning Christ and the church. I think in a series of kusai ukamvera Bible ikamba pali muzimayi ndi Yesu ndi mwamuna wake alankula zakachisi ndi Yesu Kristo. So romba taona kuti aya mafarisizi yanagwira mukashana Mchigololo na muleta kuli Yesu, and then nofunsa Yesu kuti tichite bwanji. Lamulo pamene bayiziba kudara, baziba kudara pomwe bafunika kuchita, bafunika kungomutema na myaraka. But sibana muteme na myara bamuleta kuli Yesu. So Ephesians atuuza kuti mukashana omwe ali kulankulidwa mu Bible ni kachisi, ni mkazi wa Yesu. Vuto ilipo ni yakuti uyu mkazi wa Yesu agwilidwa Mchigololo. So mafarisizi siwenzo ziva bananyamulisiwa na chintu chomwe siwana chizive kuti uyu mkashana omwe magwira Mchigololo uyu mperekeni kuli mwamuna wake. Ndiponso bamunyamula kumuleta kuli Yesu. Yesu ambera bwino kuzaona mkazi wake afika. Ali na doti, ali mumatika, nombira kufikira kumutu. Atwa Yesu akamba kuti ndiye omwe uja omwe ninabwerera pazikora pansi kuzamusuka kuti ankale otuba oyela, then ankale ready pa ukwati nibwere nizamutenge. That's why Pharisees na scribes siwana kuanisa kumutema na myara. That's why Pharisees banali kugira roho ya Moses bananyamura uyu muntu kumuleta kuli Yesu. That's why Yesu uyu muntu bamuleta kuli Yesu sana mupishe kuti simunganiletere ule kuno fire kwa mene uko. Atakamba kuti akalibe kuchimwa ako pakati pa inu ayambirire ndiye kudoba myara amuteme uyu muntu. Leka nipase chapa mutu utenga wanga wa siku ya lero pomweni siriza utenga wa siku ya lero. Mafarisizi wanadoba myara kuti bateme mkazi uyu. Be careful. Mubusa wa chinyengo ayuzinga mawu kupasura kachisi. Ndiye chapa mutu cha siku ya lero. Mubusa wa chinyengo ayuzinga malemba Bible kupasura kachisi. Ndizo mwezi nachitika. Mafarisizi ndiye omwe banali kuchita uphold lamulo la Mose. Lamulo ramene ili ndiye omwe bayuzinga kupaya antu. Kodisuzi wakuti Yesu ndiye mwala omwe unakanidwa pachiyambi, ndiponso ndiye mwala unasevenzesedwa. Mwala unabwera kuzankara very important. Roma wewe osuzi wakuti chimwala ingati nchachikuru chita represent doctrine ya Mulungu. Doctrine yomwe ipereka abantu ku ufumu wa kumwamba. Kodi suzo tukagwira tumyara tungono mmanja mwako isimola ikopasura Bible ugwira mavesi mmanja mwako. Mavesi kansi ndiye myara zomwe banagwira nyamata mumanja. Bafuna kutema mkashana uyu. Kansi kutema mkashana uyu ni kutema kachisi ya Mulungu, because Yesu ni mwamuna, mkazi wake ni church. Mkazi aita represent church. So uyu mkashana omwe banagwira ku Chigololo banamuleta aliyeka. Mwamuna omwe banamugwira naye anali kuti kansi mwamuna omwe anamugwira naye bena badali kusakira bamugwire bampeze iyayi songa umpeze. Why? Because ukaona abantu bachita wakonka roho ya Moses. Roho ya Moses nale boma buku ya revival. Kansi ni chiramuro ichi ni mwamuna payeka uyu. That's why wanabwera na myara umanja kuti bateme mukazi. But mukazi sibanga muteme because mukazi uyu ni kachisi ya Yesu, ni mkazi wa Yesu. So tisamtemere kuno, tendu mpeleke tikamtemere pamanso pali mwamuna wake. Timbe kuti mwamuna wake akutibwani. Ndipo mwe wafika naye kuli Yesu. Yesu wamufunza ati tishitereye bwanju itampeza Mchigololo. Yesu naye sana wafunza kuti wewe mwampeza Mchigololo mwamuna ali kuti nishi mwamuna ataba. Okiti ntikambe ngati mwamuna analipo.
nishimwamuna anaenda kuti wagwire mkazi yeka. Nishimwamuna anaenda kuti zifunika za donsa bwinobwino uone kuti nyere kuchitika ni chani. Malemba yanalembedwa kuti iwe naine tizafunzire siku ya leo. So mwamuna anaenda kuti nifuna kukunikira siku ya leo pa malemba otere. Mafarisizi bakalalikira law ya Moses. Law ya Moses ita represent mwamuna. Ikashita present mwamuna, uyu mwamuna vuto rache apereka abantu ku moto. Tirina makachisi ya mbili yomwe yakamba kuti yalalikira mawu a Mulungu. That's why nakamba chapa muntu cha siku ya lero mubusa wa chinyengo ayuzinga malemba kupasula kachisi ya Mulungu. Kodi nina maboze mafarisizi wanagwira miyara mumanja mwawo nafuna kutema Mkazi. Kodi si wanakotinga Bible, wanakotinga Bible Leviticus chapter 20 verse 10, Deuteronomy 22:22 wanasegura malemba. Ndiye miyara zomwe wanagwira mumanjaka kuti bapasule chani, bapasule kachisi. Kansu ukachita zotere wapereka nkosa za Mulungu ku moto wa muyayaya. Bana ba Mulungu, uyu Mkazi anagwilidwa Mchigololo na kuletedwa kuli Yesu. Ndiwe na ine omwe okumva utenga siku ya leo. Kodi sizoti Mulungu sankara mukachisi yomangidwa ndi manja abantu. Ankara mukati ka mtima wako. Akankara mukati ka mtima wako. Kansi ukankara kachisiwe. Ndiwe uja Mkazi analekedwa kuli Yesu anagwilidwa Mchigololo. Mchigololo chomwe unagwilidwa ni chiti. Kasi nipaja pamene unali kupempera kwa SDA ika. Wanagwira manja miyara manja yawo. Bafuna paya kachisi. Ndiye paja pamene unali kupempera ku salvation ika. Bible ikamba kuti babadiza ndina manzi wewe ugwira flag uchita so. Ndiye paja pomwe unali kupempera ukatolika ka. Yesu akamba kuti ndine priest neka ninatenga upriest uyu. Kulibe wina omwani aine na kuutenga. Iwo ubwera naye na doctrine yako. Ukamba kuti naine nizafuna kukhala priest. Matthew 23 akamba kuti these people they like sitting on Moses seat. Kansu kankara pa mpando wa Moses, wankara pa mpando wa Yesu. Why? Because Moses is the Old Testament church inachitwa ronchi na Moses. New Testament church inachitwa ronchi na Yesu. So Yesu akakamba tu kunongara pa mpando wa Moses. Moses ni chitusi cha Yesu. Kasi ukaona mtu akamba kuti ndine priest. Then uyo mtu ni Mulungu paye. So musadabwe maningi mukawaona even wakatolika waenda ku church wana tumurungu twao kwa mene kuja. That's why wana mapriest. Same na Anglican. Same na UCZ. Wana mapriest wao mirungu zao. Ngatuona mungani kuna maboza ikankusegulire verse. Iliko verse Ephesians chapter 4 verse yake 11. Ikaba kuti and he gave some apostles 1 and some prophets 2 and some evangelists 3 and some pastors 4 and some teachers 5. Ya series hii. Ya series verse. Nuoneseko priest hapa. Unuoneseko reverend hapa. Unuoneseko archbishop. Unuoneseko bosi. Ingati ni salvation west kuli mabrigadier, mageneral, makoporo. Verse yomwe inakupasani mataito yotere mukachisi munaicho support. Osayopa ndiye baja banagwira mukashana Mchigololo na kumuleta kuli Yesu. Isenso tinagwiridwa Mchigololo. Tikari kwenda ku Assemblies of God, tikari kwenda ku SDA, tikari kwenda ku konse uko. Tinakungochita Mchigololo cyane. Kasi kuchita Mchigololo nikumva utenga omwe su kupereka iwe kufumu wa kumwamba. Nikumva utenga omwe kupereka ku moto. Then Yesu afika iye mwine kazi wa Mkazi. Akamba kuti ngankare ali na doti, ngankare mompeza Mchigololo, ngankare mompeza akuba nipaseni kuno because nabwerera iye uyu ochimwa kuti ni musuke diponso ayenere kunkara mwana wanga arobe ufumu wa kumwamba. I think is it was zimveka. So romba ukaona mafarisizi na mascribes banyamura mkashana bamuleta kuli Yesu. Kasi Galatians chapter 3 24-25 ikamba kuti we were kept under the law. The law was our schoolmaster. Now that faith has come,
We are no longer under the law. Yes, we are no longer under the law. Azipangira vitu vinango. Tifunika tiziverenga malemba so that itaziwa kuti pomwe tirakura parodi pamene vazoona. Kuverenga malemba nkwabwino. Nkwabwino maningi. Kuverenga malemba nkwabwino nga. Verse 24. Niambie 23 ni hapo. But before faith came, we were kept under the law, shut up unto the faith which should afterwards be revealed. Wherefore, so tikaona so mukashana uyu anale kuchita chigololo ali kumakachisi yomwe nakutomorerano kuli makachisi yambiri manini yonse makachisi ana wa Mulungu nikuza kuti kulibe utenga wa chipulumuso. Ingati kuti utenga wa chipulumuso, platform yatu ili open. Let's meet and have a discussion. Ingati mulina waona baovasia na bandani uko wa reverend bana bwerani nao tizankale ndiponso tipange mpara yao titikambisane pa utenga wa Mulungu tuone kuti pomwe wina ndi wina asowa ndipa. So uyu mukashana ali na testimony aletewa na mafarisizi kuchokera ku chigololo kwemene wakambao wamuleta kasi wachita for few verse ya 23 ya Galatians chapter 3 ikamba kuti before faith came we were kept under the law, shut up unto the faith which should afterwards be revealed. Wherefore the law was our schoolmaster to bring us unto Christ. Wanaleta mkashana wa chigololo kuli Yesu ni wandani ni wamene wagwira marabura simwamene. Yes, wanamuleta ka. Wherefore the law was our schoolmaster to bring us. Wanatireta so wezo tiperekeza. Ukaona so timba ndabura mababa nienda nikura waniperekeza so tezo imba kwa Assemblies of God nshare tusha nokulia shareria yose ni pama kufi ine charira but wanali kutiperekeza kuti kuli Yesu. Wherefore the law was our schoolmaster to bring us unto Christ, that we might be justified by faith. But after that faith is come, we are no longer under a schoolmaster. That's why Yesu asiriza kuleba apolo nyamuka so apeza kulibe we aliko na ngumosi. But after that faith is come, we are no longer under a schoolmaster. Wow. For ye are all the children of God by faith in Christ Jesus. Anakara mwana wa Mulungu wayeresedwa. Mukashana uyu wana wa Mulungu anagwirwa mchigololo ni mitima zanu wonse mwankara mukumba utenga. That's why ukaona ukamba kuti nipempera yeti su pempera. Upempera. Uone mga upempera kazi su pempera. Back to the fire, back to the sender. Fire for fire. Yesterday we had a discussion. 1 Kings 22. Ukaiverenga uzamvera kuti Mulungu achita asaini kupasa Satana mphamvu yakuti ndifuna kupaya Ahabu kunkondo. Mulungu azaenda ukanama Ahabu ni ndani. Kumwamba sikuna pezekena ngumozi. Because bonse bana wa Mulungu wali kumwamba sibaboza. But question ya Mulungu ni yakuti azaenda kukamuchita persuade uyu ni ndani. Kufikira chi Satana chabwera so chikamba kuti ine izaenda nikamuname one time then Mulungu atofusa mungasaziva kuti uzaenda ukamuname bwanji mwana wanga uyu. Akamba kuti maprofeti vake vonse vazanenera chimozi vazakamba kuti azaenda akawine kunkondo. Vonse ali Yesu we vazafusa azaenda azakamba chimozi fumu mzawine fumu so that akaenda kuja fumu manje mumpaire pamene kuja. Then iwe uli busy back to the sender, fire for fire. You are sending fire back to who? Luke 22 verse 31. Peter wanamupempa so kuli Satana kuti Yesu niziwa uyu disciple akuponda maningi nipempa ko limubebete ko ngati witi pang'ono chake. Then Yesu achita grant akamba kuti mugwire mfana but nipempera kuti akapupuruka kumagwiridwe yako because mwa ugwirira iwe nikuziva akapupuruka chake azalimbikise kovena
iwe ndiye pe uli fire for fire. Fire kuliwa ndani. Allow me to conclude my message. Uyu mkashana Agwilidwa ku Mchigololo ni mutima wako. Mutima wako ni kachisi ya Mulungu. Kachisi ya Mulungu inali mu matika kuchokera pa chiyambi. But ayamawe yomwe ndi kulalikira siku ya lero ni manzi yomwe yasuka mutima wako kuti unkale woyera. Ukakhala woyera wankala kamsote kapena mkashana omwe aoneka bwino pamaso pa Yesu mwamuna wako. Then you are ready for marriage. And then Yesu akudza kuzakutora iwe ngati mkazi wake, because kachisi ni mkazi wa Yesu. Ukaona mafarisizi babwera kuleta uyu mkashana wa Mchigololo. Mafarisizi bata represent mazibusa waboza, mazibusa wachinyengo, mazibusa bamene bakamba kuti we are under grace but yet bari no kutenga chakumi. We are under grace but yet bari no child dedication. We are under grace yet bari no sow a seed. Ni mabusa waboza ndiye baja bananyamura mkashana wa Mchigololo kumuleta kuli Yesu. So Yesu ndiye mwamuna watu, mwamuna wa mtanda. The chief husbandman, Jesus Christ. He who does not dwell in the temple made by human hands. Ankara mkati mwa mtima wako. Wapunzirako chani pa malemba asiku ya leo. Kapena pa utenga wa siku ya leo. Ni ndani umwaka kukumbuka chapa mutu cha utenga wa siku ya leo. Inunoze mwankala hapa mkumva utenga wanga. Weni nari kinapa. Ni ndani akali kukumbuka chapa mutu cha utenga wa siku ya leo. Ukakumbuka chabe ni kugulira tray ya maiti. Aza kumbuka cha utenga. Chapa mutu cha utenga wa siku ya leo. Tray ya maiti ya kugulira. Okay, chapa mutu cha utenga wa siku ya lero. Mazibusa bachinyengo bapasura kachisi kuyuzinga malemba. Ndiye baje wasegura Bible. Iwo asegura Bible to kwa mtasegura Bible ni mbusa. Boza. Si ali Yesu mwasegura Bible wotu ni byakulalikira mo amuru. Koma iyo omwe akwanisa kuta divide rightfully the word of God, so that the inner man will benefit and understand and eat that word. Akura ina so muntu ali mukati uyo muntu anatumidwa kuzalalikira mao amu. So ndingafunza kwa questions manje pomwe tichita conclude utenga wa siku ya leo. Takamba kuti uyu mukashana ashita represent chani Agwilidwa Mchigololo. Very good. Uyu mkashana ashita represent church according to the book of Ephesians chapter 5. Akamba kuti husband loves your wife. Wife, submit your husband. This is a great mystery. I speak concerning Christ and his church. Mkazi uyu ashita represent chani church. You are right. So question inango ni Pharisees na scribes bashita represent chani na scribes ni bantu na mvera tumakachisi. Very good. Mapasta waboza, mapasta wachinyengo nowadays mama vara tusapa tutari so don't touch my shoes. Apo trouser irumu so. Nichite so kamera iwoneke. Irumu, don't touch my shoes. Sapa pepera apo paoneka. Then wachako tuma scales kumutu. Then ukawaona chati ni papa ranki. Mama amaibusa. These are the Pharisees. These are the scribes. That is says we are under grace. But wafuna chakumi. Okay, question inango. Question inango ni yakuti. Uyu mkazi uyu
anali ku Mchigololo na wandani. Okay. Navera bwino masazi yali muno. Okay, uyu mukazi Yesu akamba kuti sinifuna mukazi osamba kudara. That's why akamba kuti sina bwerere borungama. Ninabwerera bochimwa. Uyu mukazi akapezekana mafarisizi ali mukachisi ya chinyere. So ingati upeza mukachisi bakamba nkani ya chigulu. Uyu mukazi anali kufeeding on wrong information. Anali kulalikiridwa ulalikiwa boza. So ingatuenda kukachisi ukumva ulalikiwa boza every day. You are committing adultery because your God, your husband is the devil. So we only have two husbands, Jesus and the devil himself. So utenga wa boza nishi ndio mkazi wa ndani wa Satani. Utenga wa upeleka watu kuchirungamo nishi mkazi wa ndani wa Yesu. So now uyu mkazi kwa Mchigololo pa festa kanto kwenda kuli Yesu. Anali kwa Mchigololo na ndani ni mkazi wa Satani. Anali kumva utenga omwe uononga iye. But after wampeza roho ya munyamura maji yampeleka kuli Yesu. Kuli Yesu wanaenda omusuka. Nomusa ati enda machimo yako yachagwanji yakururukidwa. Kutatauza kuti ija time aenda na kurowa kumwamba. Ankara mkazi wa ndani wa Yesu. Ankara oyera mtima. Wow. Navera bwino vantu vanali kumva utenga ubonera likira.